Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bini'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala khairil makhluqat. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyyika wa rasulika salatan qaliyatan wa sallim alaihi tasliman katsira. Amma ba'd. Yang saya hormati, alena tomalebbita Bapak Ketua DPRD Kabupaten Wajo. Yang saya hormati, alena tomalebbita Bapak Wakil Bupati Kabupaten Wajo. Yang saya hormati, Bapak Camat Pammana dan seluruh pengurus Yayasan Pusat Pengembangan Islam Kabupaten Wajo yang sempat hadir dalam kesempatan ini, serta para alim ulama, tokoh masyarakat, tokoh agama, dan tokoh pemuda, serta ibu-ibu majelis taklim yang senantiasa ingin mendapatkan ilmu dalam pengembangan agama ilalenna atuturna lino yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah Rabbil Alamin wa syukrillah. Nasaba ada syukur maraja sitinaja ipakangka ilalenna iya onrong mabbarakae. Rigo engkata pada makkatenni massa iya agama sellengnge, nato pada engka warakkangi tappa ri tana, nasaba minasa nennia akkatta untuk lolongi pattampa barakka maraja, mammagi-magi nassabari nato iya latulung nennia boko temmawari untuk mulai kampung jensenna Puang Allah Ta'ala. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyikal karim. Salawatta lao ri alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae paringati maulidna iya wennie, nasaba akkatta nennia minasa malakki mario marennu. Mammagi-magi nairulle lolongeng syafaatna Nabitta ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala matti, insyaallah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sininna ata malakka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir. Sininna pakkasiwiangnge engkae napparenta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de' maneng gaga najama Puang Allah Ta'ala. Sempajangnge napparenta Puang Allah Ta'ala, nennia Puang Allah Ta'ala de' nassempajang. Puasae napparenta Puang Allah Ta'ala, nennia Puang Allah Ta'ala de' nappuasa. Ibadah haji, massidekkae, mappattu sakkae, naiyakia siddi bawang ibadah nalaksanakan Puang Allah Ta'ala, iyanaritu salawa lao ri Nabitta. De'tu gaga pakkasiwiang najama Puang Allah Ta'ala, nasaba sininna pakkasiwiang engka maneng ipangolo lao ri Puang Allah Ta'ala. Naiyakia Puang Allah Ta'ala, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Puang Allah Ta'ala sibawa malaikatna massalawa lao ri Nabitta. Iya bawang siddiwe agaga najama Puang Allah Ta'ala sepanjang sejarah kehidupan seluruh makhluk. Iya. Iya tona tu ampai. Magi kedudukanna salawa'e namaladde matanre ri lalenna atuo-tuongeng linota, khususnya idi umma sellengnge, termasuk sininna paddoangengnge, pangillauwe, pangolona atie, de' natarimai Puang Allah Ta'ala narekko de' to massalawa lao ri Nabitta. Sempajang, wajibna sempajangnge engka salawa'na, okki tahiyya monro. Nasaba iyatu wajibna sempajangnge takbiratul ihram, membaca suratul Fatihah, roko, sujud, kemudian Bangkit dari ruku, kemudian duduk di antara dua sujud, tahiyat, iya ko tahiyat dua, salawat dan syahadat, kemudian salam ke kanan, iya itu wajibna sempajang. Napatamai salawat e Puang Allah Ta'ala sebagai dasar untuk diterimana sempajangnge, nasaba iya sempajangnge, Pak Nom, narekko millau doangngi tauwe na de nabbaca salama lao ri Nabitta, otomatis de natabbukka pintunna langi'e untuk lettu'na paddoang. Iyanatu ampai sininna nabie engka maneng salawatna, pura-pura engkaengo lebbi riolo. Nabiullah Ibrahim alaihissalam, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ayub, Nabi Yakub, Yahya, Nabi Adam alaihissalam, engka maneng salawatna lao ri Nabitta. 24 rupanna salawat engka napakengka tau panritata, iyatonaro mancaji dasar, engka mancaji salawat pammulanna tungke-tungke nabie. Nasaba demi nanti isi nabi dan rasul narekko de nassalawat lao ri Nabitta. Naiyakia parellu mitapahang ri lalenna atuo-tuongeng linota, iyako melo ikaji manfaat dan faidah salawat lao ri Nabitta, de'to nakkeda lampena salawat. Apa mate ga tau makkeda iya bannaro ibaca Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, nalarang ita ri Sayyidina, iyatu iya de'to ularang. Silahkan ditambah. Nasaba magai Pak Gubernur lagi datang. Biasa engka to makkeda, alena yang mulia tau malebbita manessa gubernur. Nabitta, na degaga gubernur, narekko degaga nabitta, degaga tau ipancaji, magi na mega tau makati, tambai lao ri nabitta ujian. Engkako makkeda, pada narekko iangga i Puang, namo anak-anak silalone magguru mangaji, nisseng to kada nabitta tania Puang. Apalagi tau simata engkae massempajang, makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Okotoni na engka mupa siaga eganna permasalahan di lalenna agamata. Nasaba terlalu banyak orang mengartikan mappammulai barasanjie, mega mengartikan terlalu berlebih-lebihan. Padahal Puang Allah Ta'ala de nengka nabatasi pujiangnge lao ri Nabitta. De nengka nabatasi. Iyanatu ampe narekko meloki mappoji lao ri Nabitta maega lalenna. Apakah mengikuti sunnah Rasul? Apakah bersalawat kepada Rasulullah atau mendirikan sunnahnya atau mengikuti Allah, termasuk engkaki mancaji pakalebbi nennia pakaraja Nabitta. Pada engkaki tudang ri lalenna iya masigie, akkatta melo magguru ri dua tellu ampe-ampe kero makkiade'na nennia werekkada madecenna Nabitta. Mammagi-magi na engka wedding itte dua tellu paseng iya engkae napakengka tau panritata ri lalenna dua tellu kitta'na iya engkae pole ri haddese'na Nabitta. Nassabari nawedding ilolongeng acenningenna atuo-tuongengnge ri lino, annennungenna assalamakengnge ri wanuwa akhirat, insyaallah. Tapi maega tau salah pahami nennia maknai salawat kepada Nabi. Ya, engka naissengnge sere'na wedding ta makkeda, millau tulung apa Ustaz? Taissengngekkanga iyaro aga ibaca narekko to mabbalu, iyaro salawa'e, kata panangkan. Iya ko meloki missengngi salawat napakewe tau panritata mabbalu, memang engka, tapi engka syaratna marejjing tengnga. Syaratna, iya panawedding ibaca narekko yulle malempu pauwi barang engkai ibalu. Ipaupi makkeda iyatu waliangngi sekoe idi pappasaro, siagani kapasaronna. Namawatang apa makkukkuae? Apa iya maega engka nasaro nasa namuji modala apa itu penadapi. Tapi iya tona iya salawa'e tabaca mabbarakka, iya naleppang mo tauwe kotu, de naliweng iya tu gagatta, iya memang tomi naleppang ko melo magelli. Iya memang tomi naleppang ko melo magelli. De naleppang tau, de nagiling lao ri onrotta narekko de namelo mangellu. Tapi kapan leppang? Insya Allah, engka pabaratta nala nappa wedding male. Tapi kuncina iya. Mareki, Pak. Apa ipaupa modalae? Makkeda seko welliangngi, seko transporna lettu okkoe. Idi mani, jadi tapasalona. Okki sibawanna monro. Makanya makkedaki mawatang, nasaba takkala laba iya pangkaukengnge, napakalonto-lontoki ibelli. Iyatu Nabitta mabbalu mabbalu. Makkedaki ko Nabitta mabbalu mabbalu rogi, de nengka narogi Nabitta ko mabbalu. Jadi saro. Ikhlas toki tau malengi, mabbarakka iya le, nasaba degaga tau ikhlas. Iya ko tulle tannai, lao pannoi. Tapi iya wani lele, dia tu berani. Namega tau makkeda, sitongenna je melo ingellung iyaro dalle'e, iya ko purna garikkani Puang Allah Ta'ala, Bapak sekalian. Namo makkaliccuaki lellung de to tulle malamang. Iyanatu appai mate na tau nasaba matanre nawa-nawana, yaseng kali-kalinna, maka kanja kali-kalinna, naekiya sala sama denganna, magi, nasaba kulina nawa-nawai makkeda teko ri tekoe, tapi de nengka napikkiriki Puang Allah Ta'ala pagereng dalle tau. Magi na mega terjadi korupsi, magi na mega tau sikalasiang, nasaba makanjai rekenna, makanjai kali-kalinna, nasala simellang. Iya maega di sini, canna, bennengnge, iyaro maega. Iya bongka tau makkada di sini, iyanatu tau depa narasa teppa'na di laleng ati. Nasaba de nengka nayakin makkada Puang Allah Ta'ala, pura nasoro iya gagaewe, iya laksanakan Puang Allah Ta'ala tentukan. Iya ko tulleni de makkada di sini, insya Allah, maddibolai teppe'e ri lalenna atitta. Naiya ko maddibolai teppe'e ri lalenna atinna tauwe, Bapak Ibu, maccahaya massu namo limanna ipattujuko. Nasaba atini itu sitongenna kafir, aja nakkalenna. Massampajang tauwe, mega tau massampajang, mappulo taung massampajang, sehingga napala bacana, apa de nengka nabaruba, okkomi otakna monro bacana, depa nassompa yasengnge tau makkeda ko dalam ilmu tasawuf. Yasengnge massompa, atie pole laleng okko atie bacae, naleppakengngi lila, nengnge sia akkalengnge de nadapi rapa okkoro, nasaba itu de mesti akkalengnge narekko to massampajang. Magi na mega tau malessi batena massempajang. Iyani ampai malessi batena te massempajang, de napole ko atinna. Tabai segare Allahu Akbar, atitta nonroi pole. Aja na iyaro pole ko akkaletta nasaba mega tau napala. Onro tona nakuasai di luar kepala. Makkacakkakeng mi melo tu, Allah, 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 Allah. Makkeda malaikat, engka ni mubau. Oke, padahal to mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Pak Bupati lagi yonroi mangolo, makanja situdang, kenapa to mabbicara? Apalagi Puang Allah Ta'ala yonroi mangolo. Iyanatu ampai makkeda tettongngi namappakaraja, roko inappa kalebbi, suju inappa kariawa ale yarega mappakatuna ale, tudang ina massiada yolona Puang Allah Ta'ala. Iyatu isa'na sempajang. Iya ko tulleni malai dasar iya dalam ibadah, iya ko tettongi nato mappakaraja lao ri Puang Allah Ta'ala. Memang tettong lahirangnge, nengnge iya de napettu batengnge suju mangolo yolona Puang Allah Ta'ala. De'muna marejji Bapak Ibu sekalian, de'muna marejji. Iya ko tabburi matteru tabburi, insya Allah talolong. Iyani namawatang narekko nappai pammula. Ri sesena tau melo'e matteru talolong, nasaba magai. Engka seddi ulama besar napaui naseng, iya wisseng ladde tu ko nengngerang Puang Allah Ta'ala. Wisseng ladde ko nengngerang. Makkeda sahabat, "Iya nasi aga-aga de ulolongeng." Nasa iya ulolongeng tosi. Makkeda, "Pekko caramu missengngi makkeda naingngerrakko Puang Allah Ta'ala?" Nasawasa narampe ilalenna akorang makkeda, "Ingngerranna, ingngerrakko Puang." Jadi ko ingngerranni Puang Allah Ta'ala, ingngerranna tu. Nappai aja tapajari kapatta lao ri Puang Allah Ta'ala, akkapang madeceng. Jadi biasa makkapang madeceng, aja takkeda nacalla Puang Allah Ta'ala, napatama ranaka, naganrusuka, naganrusuka, nabalinde kajalang. Tapi pikir cara pakanjaki kapangnge, ipakanjaki ibadah. Iyanatu ampai Nabitta tuli makanja ibadahna, Nabitta memang yakin makanja ibadahna, makanja kapangnge, ko loki foto, ko makkapang madeceng, bale itu. Iya, ini to makkapang dalle, tapakanjaki ni. Makkeda kapaki patona, patoni kita ni tania. Makkeda kapaki agalaka, patoni kita watana tania to. Makkeda kapaki lima atau ulau, patoni kita tania to. Iya, jadi patona, patoni kita ni. Maka pelang itu tak boleh kita betul. Apa naisseng maneng tau panritata, patoni ada ibaca na toni tau. Tania paddongeng. Makkedaki awatangeng, engka bulo ko Pare-Pare, naissakka tellu sak warrae lari topa, naleppui pede talesse, de nassempajang suwenni. Jadi ro bawang nalellu ro tuli waramparang, naissakka tellu sak, nalari topa. Tapi de nengka wangkalingi makkeda pagi mancaji bulu nasaba toki. Tania awatangeng. Makkedaki si ulau. Sima, engka pabbalu ulau maderri tama ko Wajo, maderri tolorang tellu dos ulaunna. Tellu bokor. Nappa biccangi, iya tene ulau, pasogi, napajani lo mabbalu ulau. Apa maega tau tu nasab, iya ne siku siponang mupake na tuli menre dalle jolo-jolo. Apa ada kemang. Apa iya cicikku ye? Iya ko nabuang motor dia makan. Apa, Pak? Makkoni tu bicara na tawita. Nah, saya ko cicikku ya mali iya ko nabuang motor, insya Allah, jadi dah, dia makan. De napaui makkeda iya ko tappa ko mapeddi. Pak, iya ko misseng, Pak, iya mapeddi, tappa ko pappale. Iya toni tu nonroi mappatarana. Pakka bangkunna kemana tu ciko-cikona. Nanti iya bangku kuttangan. Iya ko pillungi parewai. Cocok ni iya ko pillungi tette gaewa, ini parewakan. Iya ko sippu ya, deni. Tapi engka maneng moti ciko-cikona. Hukum iki tongenna he. Iyanatu ampai bicaranna tauwe wedding jaji natama ranaka. Bicaranna tauwe nawedding tama suruga. Tergantung pole kongka nakau tauwe. Jolinna pada waktu kita lama kau naka insya Allah. Tapi hatinya dia nakara insya Allah lau, nak makara insya Allah dulu. Insya Allah betul. Umpamaki tongenna ri lalenna agamata mapaccing memeng topa atie makanja akekae, ipabbuju lao ri agamana Puang Allah Ta'ala, nappai wedding ijari asalamakeng. Iyaro na salawat lao ri Nabitta, poda-podangi kada iyaro salawat napabbalu aja napodangi. Tapi engka salawat makanja tabaca, اللهم صل على محمد نبيك ورسولك صلاة كاملة وسلم عليه تسليما كثيرا. Iya ko tulle pasti akkasiratu setiap hari, ada faedah engka lima. Nomoro siji, iyatu tauwe de nengka dititang musibah ri olona matanna. Kemudian yang kedua, iyatu tauwe de nengka naalami sussa ri lalenna atuo-tuongeng. Makanya kita pasti. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyyika. Inri lettu nabiyyika, inri lettu wa rasulika, inri lettu salatan. Ukkuni munru salatan qamilatan wa sallim alaihi, kamawa nappo aleta, tasliman katsira. Pakkaluna ni Pak Mawar. Iya ko bacana magampang. Iyanatu ampai makkeda tau panritata, salawa lettu e mupake. Iya ko mulle palettu salawa mupakkani lao ri alena tau massalawae, nabitta, alemu, Puang Allah Ta'ala, engkai temmassala ri lalenna atu tumennung. Na iya ko nabitta millau doangengngi salama, salama. Iya ko nabitta ipake mabbura saja rasa. Iya ko nabitta ipake untuk asalamakeng, salama. Iyanatu ampai engka jancinna tau panritata nasaba takkesa pole ri nabitta, iya ko meloki lolongengngi jolo ise'na barakka'e pole ri Puang Allah Ta'ala nasaba salawa, iya tamaiti kamara'na nabitta nappa iwedding talolongeng. Negi missengngi kamara'na nabitta? Iyatu kamara'na nabitta sempajang. Kega sempajang? Siddi sempajang kamara'na nabitta, sholat sunnah tahajud. Kamara'na nabitta itu. Tahajud e wajib ri nabitta. Nigi-nigi tau jamai sempajang sunnah tahajud e, iyanatu tau nattamaini kamara'na nabitta. Mawatang apa najama tau? Apa mega tau tarisala, na saya pernah coba ya tahajud itu pura matinro. Benar, memang dari Khalifah Umar. Engka to tau makkeda, namo de patu matinro, benar juga dari Khalifah Abu Bakar As-Siddiq. Makanya ketika Nabi bertanya, "Ya Umar, pernah ko massempajang tahajud?" Makkeda Umar, "Purapa matinro ya Rasulullah." Makkeda ko Abu Bakar, makkeda Abu Bakar, "Iya, iya, sebelum matinro ya Rasulullah, ya maminro." Aga nakkeda Nabitta, "Eh Umar, iya iko maperrekko nasaba mulle mewa tinromu moto makkasiyo." Nappa Nabi Abu Bakar, "Iko Abu Bakar, tau hati-hati ko, nasaba mitau ko ko de mulle moto e mujama memeng." Kedua-duanya benar. Makanya ko sirupani silolongeng pendapatna di bawah Umar, mappangewamu itu. Batena Nabitta tangani sahabatna, mamessa langsung magguru. Abu Bakar magguru ko Nabitta, Umar magguru ko Nabitta, Ali magguru ko Nabitta, Utsman bin Affan magguru ko Nabitta. Tapi pada lain batena jalankan agama. Abu Bakar ketawaduannya tinggi, Umar hukumnya tinggi. Dia nak kena tahu suku kaina tapi ada suku yang tamam salah. Nangka barisi na sempajang leko, narampu pakkanna Umar, nalinri nuku kasti ya pun natuji lo kajina tahu takut. Batena Umar luruskan, ada na kau Nabitta. Tegas. Tapi Abu Bakar itu ketawaduannya tinggi. Tidak yakin, illau dong di maraja takenna, massempajang sila tettoi. Nasaba magi, makkeda Puang Allah Ta'ala lebih macai naiya allokku, namo de uladde nangkalinga to, namo atto ati upake nangkalinga to. Makkeda Nabitta, enre-enre tena cedde ko saddanna Abu Bakar, panonoi cedde ko Umar, khairul umuri awsatuha. Ika-ika ne pakkasiwi ri lotang. Ini menjadi masalah. Tapi kadang ini menjadi masussa di dalam agama. Nasaba magi, ya engka tau millau doang na maraja saddanna, namu maraja saddanna, tapi dari hati, lubuk hati yang paling dalam, bettuanna iyanaro sadda paling malakka lembut menurut alena. Jadi kota ini memang itu malah tare. Pak, engka tau millau doang gerak-gerak. Pokoknya mau sitongan. Ketawaduan dalam agama, tania suara mancaji ukuran. Tapi hati. Ya, kong kalau massempajang na maraja saddanna benar. Nasaba alasanna Umar cukup. Maka tadi kau itu Nabitta. Maka Umar yang pe maraja saddanna ko, Pak. Upalagi setan tapi tidak tinggal. Cocok. Iya tosi Abu Bakar madodong sadda, tadi makkeda mana madodong sadda, makkeda Abu Bakar, iya mpai madodong sadda, nasaba Puang Allah Ta'ala muworo, ternyata tau mataro. Cocok mako. Makanya masing-masing punya alasan yang berbeda dan itu dibenarkan oleh Nabi. Makanya, Pak, itu pendapat atau pendeta dalam fikih aja nih, Pak, pusing. Makkeda tu, pada itu makkeda ka, beratna makkeda ka, iya itu bawaan. Engka paham makkeda maliwaseng, Ustaz. Engka to makkeda hade, maksudnya ro Madinah. Engka to makkeda hade, lagi nakkeda ya, de to pawanre, bettuanna melo, iyo, manre. Tapi di pendapat. Engka to makkeda hade, makkeda tanei jolo, magi napau di makkoro, iya akkataku makkeda iya de to pawanre, pa mabbala-bala, ite manre. Dipudangi supaya soro ite de. Bettuanna lengngi akkatana kadang aya'e, lengngi bace paham nasaba keterbatasan ilmu. Aku mati itu ada. Dari Muhammadiyah mengatakan seperti ini, dari NU Nahdliyin mengatakan seperti ini, dari Wahdah mengatakan seperti ini. Aja terpermasalahkan. Silahkan ikuti apa yang diyakini. Aja dipasalah kebenaran di pihak lain. Apa Puang Allah Ta'ala, Nabitta pada ko makkedai 10 yetu siaga. Iya ko pole Nahdliyin makkedai 15 tambah 5 cocok. Iya ko pole Muhammadiyah makkedai 17 tambah 3 cocok betul. Pole Wahdah Islamiyah makkedai 14 tambah 5 cocok betul. Hanya jalan yang berbeda, tapi esensi yang ingin kita capai adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala dan pengabdian yang ingin dicapai. Dan iya ko mallabeiki gara-gara syariat, lekka ipammasena Puang Allah Ta'ala, mabelai barakkae, ini nasi gappu ya. Aja kan, perbedaan partai politik aja nanti masalah. As'adiyah dengan bukan As'adiyah aja nanti masalah. Iya ko sengka sukuru mopa, sukuru mopa ko Wajo. Nasaba mage, iya Wajo, makanja mopa aku dia nena tau. Iya ko Sidrap liwa meganna rupanna paham. Engkani haram mammaudu'e, engkani makerro mammaudu'e, engka to makkeda sunnah, engka to makkeda wajib. Maega ladde'i hukumna. Jadi dena, bettuanna di dalam agama, silahkan jalankan masing-masing itu apa. Orang akan dihisab satu-satu. Pada itanai matu, matu makkeccio, aja to kecuru-curu, apa maka tiga tau, gurunna tiga tau, tanah kutanang, tanah naja matu. Iya nabiasa salunang ya tau sama fokus. Maega tu, Pak, tau kurang sara, sappa laleng alea, sikki carana bagi engka pakkasiwiang alea. Lai jama ni dia pakkutani jadi ni kurang. Kalau kurang, kalau kurang, itu carana tu satu perintah. Aja lama. Maega tau makkukua dalam Islam dua lalenna nawedding masolang selleng, dari luar Islam kemudian dalam Islam itu sendiri. Perlu ingat tidak. Irak runtuh karena Sunni dengan Syiah dibenturkan. Itu politik. Perlu ingat tidak. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya kuita to mapparenta wettunna Nabitta ko Makkah liwa jana, Sofyan. Makko bagi bagi mapparenta korupsi tu, maga pun mappangati tu. Tapi mabbarakka kampung nasaba dena saja Nabitta menyebarkan agama Islam. Jadi ternyata mapparenta itu kuncinya. Masyarakat. Apa mangke kesalahan itu mapparenta? Nasa iya aja, oh iya aja, iya mah, iya aja. Oh, ini napakanja kita jolo. Memang pun keadaan apa macareta iya awak, kunci ngaku makkeda kita betul ya. Tumelo melli bale adanna iparessa ulunna jolo. De'toga namacella matanna. De'toga naburu atanna. De'toga namakko, de'to to makkeda ikkona. Ulunna jolo, purapi paressa ulunna. Iyako macellai matanna, mapeca atanna, insya Allah, malino manenni tu lajao. Sininna tama-tama Allah Subhanahu wa Ta'ala hadir. Kemudian, engka kalimat parellu takkatenni macca, ini penaganna yang maju, kenapa itu? Yang keempat, iya parellu nasappa tau ilenna tu lino. Degaga tau de nasappa iya. Iya ko tulle baca iya salawat kasiratu sesso, insya Allah terlalu. De nengka namasussa pappenedding. Iya tona makawarang. Nasaba magi, iya kopi kita ibaca, 47, bahkan ada ulama mengatakan 49 doa yang dibaca untuk menenangkan hati. Nasaba de mettotu gaga mancaji pabburana kecuali sempajang. Apa sempajang itu ati langsung namulai, tania otak. Ati. Magi na ati, nasaba iya ko majaji ati, masola maneng itu. Apa itu kok kita tahu macam ini, maka dari nako ini jadi cincin. Siapa? Engka tau bacci bali bolana, tau mapeddi ati, na tu mapeddi. Engka tau liwat cai na kupa, lorong menjadi bali bolana, tau mapeddi ati, atinna to. Majai nyawana tauwe atinna to. Iyatu ampai sempajangnge langsung atinna mulai. Iyatu ampai iyatu ibadi sempajangnge aja na pulukko ta, pulukki atie. Nasaba iya ko pulukko ati disenre, iyanatu mancaji sempajang, engka maladde makkura ri watakkale. Tapi aja muni salah pahami, Pak. Apa engka tu tau sikkiri mi nabaca najaji sempajang, aja lalo. Engka tu tau makkeda ciceng massumpu ciceng najaji sempajang. Aja. Nasaba iya tu tania sikkiri, tapi aga appijeppung. Contoh sa, ciceng cukup ciceng. Nasaba iya tania ciceng cukup, aga na cukup. Iya tania ciceng aga na ciceng. Jadi cukup massumpu. Dia nak kada iya mau jawab massempajang ko. Tapi iya bisa nah. Iya tania ciceng cukup, ciceng mi massompa lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya tania cenga ciceng tomi manginno lao ri Puang Allah Ta'ala. Aga nilau, asalamakeng. Aga nacukupeng, akasseng. Jadi bisa. Magi na to massempajang, to melo salama. Iyanatu ampai ko appalanna sempajangnge melo talolongeng katojo ko lino jolo-jolo, simoni kiya tu. Iya ko engka tau makkeda massempajang maju kira masessa mato. De'pa namakanja berarti massempajang. Mega tau massempajang sunna duha melo disogi. Aja ni ero talennu. Tania iya tu anu macciomi. Anu macciomi itu. Pada ko malliki aga-aga. Malliki cere tellu. Cere kristal, engka hadiahna odol dua. Massempajang sunna duhaki hadiahna pendek dalle. Tapi tania tu pokok. Aja ni ro pokok, nasaba iya ro pokok rogi. Pammasena Puang Allah Ta'ala pokok. Nalimanengi Puang Allah Ta'ala nappunnai narekko namasei. Nalimanengi. Aja nagangka ni ro pak mate tau batu surayati ni tau narekko nakenna musibah. Nabaca idza waqa'atil waqi'ah, suratul waqi'ah, ukure massempajang mangaribi, siaga nakiti balasan. Nah, itu nabaca surah Yasin lettu ayat 68. Nasaba magi, ni tau melo ni puta, dalam kata. Hukum mana misi to nama? Aja na iya mancaji dasar. Pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya ko namasei, insya Allah. Na iya Nabitta tau iya masei Puang Allah Ta'ala. De na mega dalle'na Nabitta. Tapi passalama. Mega papile. Mega kalebbireng. Maupa okko lino. Bossa okko agara. Jadi, apile, kemudian bossa okko lino, maupa okko agara. Kemudian yang ketiga, bossa lino, benda okko agara. Atau kedua-duanya. Nomor siaga ketiga. Kita pakai bahasa. Nomor siaga. Salah tiga, guys. Okkoni sitongenna monro, sitongenna aja na lino melo yala dasar, nasaba anu cinampa. Iya mo pattasawufu mitai lino dan memang itu sibawa passyariat. Iya ko pattasawufu mitai lino, de memang tu gaga lino nabilang. Akhirat maneng. Nasaba sininna nalolongengngi Puang Allah Ta'ala memang tu nonri manguji. Akkaretona Puang Allah Ta'ala, Melo illau mangoji Puang Allah Ta'ala. Iya nakkeda melo ka lo sappa pakkambia ciccilang motoro. Tapi makkeda ni ka lo sappa jale halala na Puang Allah Ta'ala. Mammagi-magi nengka ipakkeguna lao di agamana, lao di keluargaku. Jadi sininna napoleangngi kan, tapi mangolo maneng mupo agamana Puang Allah Ta'ala. Yoko ku makkedaki ni ka lo sappa pakkambia ciccilang motoro. Iya to, itu kan lolongan. Leppa motorotta. Padahal buku akhirat. Iya ini gitu, Pak, pokoknya ini. Na iya tona tu iya passumpunna sininna amala untuk laleng akhirat. Nabitta maladde napasangi innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Oke, maladde. Kemudian, pernah jadi, Pak, pertama, sampai sunat tahajud. Ada penelitian Bapak Profesor Pinus, ahli bakteri dari Jerman. Kalau baca ibunya, ternyata sholat sunnah tahajud itu melahirkan empat macam keutamaan besar. Nomor siji, dari 8.000 orang yang diteliti, orang Islam yang melaksanakan sholat sunnah tahajud secara rutin itu sudah dijamin tidak terkena penyakit kanker apapun. 8.000 orang yang diteliti dan tidak akan diteliti pakanjaki sempajang sunat tahajud ataupun minta betul atau hukum. Nanti aja nih rokok. Kemudian yang kedua, orang yang senantiasa tahajud, iya ko mangkai tau rajin massempajang sunat tahajud, sudah dijamin iya tu tau lepas dari penyakit tikus. Maulu. Apa maega tu tau maulu, jadi maulu, jadi maulu, maulu. Iya ko maulu, pakkakerupang, iya ko maulu, maulu, tau matoa mallaga tello. Ternyata menurut Bapak Profesor Doktor B.J. Habibie, saya pernah bincang-bincang di Makassar, aga naseng Bapak Profesor Doktor B.J. Habibie naseng, iya ko Jerman, engka rumah sakit itu terapi dibangunkan jam 2 malam untuk duduk tenang saja, tidak ada dilaksanakan karena dia adalah orang Nasrani dan orang Kristen kebanyakan Protestan dan juga aliran Pentakosta. Nah, itu dulu moto sampai 2, sampai setengahna tiap anak kita tinro dan itu penyembuhannya 200 kali lipat kecepatan dibanding orang yang tidak dibangunkan. Makanya ya, ko mega sussata, Bu. Melo i botting anakta macoae, otoki massempajang sunna tahajud. Melo si botting bapakna, otoki massempajang sunna tahajud. Karena di situlah obatnya. Lagi ko wenni nakenna gelombang, karena gelombang alam pada malam hari itu tenang dan malaikat akan turun. Makanya doa itu diijabah. Nabitta wajib melaksanakan sholat sunnah tahajud di sini Nabitta wajib. Makkaroba wajib ri Nabitta. Massempajang sunnah tahajud wajib ri Nabitta. Massempajang sunnah witri wajib ri Nabitta. Iya ko meloki mattamai kamarana Nabitta, tajama iya tellue, sholat sunnah witir, tahajud, dan berkurban. Iya moro. Iya ko tulle jama iya tellue, tapi mega ko tau nomoro siji makkaroba, makkaroba tongeng ni, nagere bawang. Padahal esensi kurban adalah kembali laoki okko, itappa iya lonna olokolo'e, mappasang padelei sipa'na olokolo iya engkae maddibola ri ale. Iya tu hakiki. Jadi ada sipa olokolo, dara'na kae dara'na to, lokana kae lokana to. Tidak ada. Hati-hati ki, kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih. Tungke-tungke anu haram yang tama di wattangi api neraka patusu. Engka tu di sahabatna Nabitta, Nabi ahli ibadah. Tunruna apinna ahli ibadah, Makkiri sahabat e pun tama ri masigi e, nasaba de engka napatokkong ulunna makkiri massempajang. Wettunna mate, iriwai wae matanna Nabitta nataro, kesedihan yang besar. Magai, laipodangi Nabitta pole ko malaikat Jibril makkeda, 500 i taung iya sahabatmu tertunda suro. Ahli ibadah. Takkajenna Nabitta seri makkeda, "Maga memang ya Jibril?" Makkeda malaikat Jibril, "Engka dosa najama, tamai ri watakkalena iyaro kejadian, kejadian ri, tamai ri watakkalena." Nakkabari, naisaha tama suruga 500 taung etana, nasaba nappai nasappa iyaro to bersangkutan. Ternyata iyaro Pak tau e iundang lo manre daging unta, manre berjamu di rumah sahabat, wettunna pura manre daging unta, ewa ipole ri bolana, nalalo ko daerah karomana tau e, naseppiwi ri palappa karomana, nasirigang isi, nasaba engka daging unta pisinna manekke, nasirigang isi nappa nate, gara-gara napertanggungjawabkan iyaro di palappa karomana. 500 taung tertunda tama suruga gara-gara di palappa karoma, itu kan anre. Terri Nabitta makkeda, "We, Puang, dena tu ke gaga ummakku salama ko makkoi." Makanya Jibril menyatakan, "Ya Muhammad, perintahkan umatmu berdoa, ya Allah, addappuangi dosaku ya wattu engka sibawa de wattu engka." Di sinilah Nabi diajarkan. Maga pakolada ya. Terutama makkunrai. Maega. Apa biasa lakkainna to makko. Makanya lao makkontak lakkaita, tatanai jadi dicuru kontak apa, itu kenapa kalau benar bali-bali. Tatanai korenna lakkaita, mabbarakka moga, de toga nakkasola. Pada iko mangidani makkunraita, parellu simatika. Liwe eganna nacinnai, yala bawang kona tae. Lalu japa lakkainna siawana, awona bali bolana. Nangka rabbunna, narakku rabbunna. Nappa nabawa bainena, rabbunna poleanni. Ya batu ko jaji anakta, mabiccu mopi, manuk nabawangi. Ijaku lekke'na we, kanja nakasi anakku mabiccu mopi na macca poleanna manuk. Sisenna maraja anakna motoro'na napoleang. Pokoknya parellu matike. Naiya Nabitta batena ijagai anrena. Magi Nabitta dibawa lokko desa untuk disusui oleh Halimatus Sa'diyah. Nasaba di situ steril, makanja anrena. Jadi, iya lalengnge mappappati. Kepada cinta Islam pintar, pusat pengembangan pengkajian Islam, engka iyalena, to malebbitta, Bapak Ketua DPRD Kabupaten Pinrang, sebagai pengurus siapa? Syukur, wajib syukur, nasaba magi. Magi nengka onroang nasaroangngi untuk ditarimana barakka'na Puang Allah Ta'ala. Aga baca Pak Ketua Masjid. Allahumma ftah li abwaaba rahmah. Eh Puang, tabukkanna pintu pammasena. Pammasena Puang Allah Ta'ala ko ilalang masjid kita. Ko ilalang masjid. Magi tau matotta riolo maggurue agama okko ri masigie mangusi tudang, mabbarakka paddissengenna, lettu mancaji tau pandita, nasaba barakka'na memang to agama okko masigie. Iya tu, Allahumma ftah li tabukkanna. Nah, iyaro hakikinna tu masigie pammase. Iya ko engka tau manggala lao mabbere jama, tabbukkai tu pammase Puang Allah Ta'ala ko garena. Hanya ko tau makkunru. Maega. Apa pada ipa kami di salah-salah tu. Iya ko subi makkeda salatu khairun minan naum. Alantai naunna. Assalana malampe, naunna maponco. Sempajangnge sholat lebih baik daripada tidur. Akkedani kali, sempajangnge lebih malampe daripada tidur. Jadi suruhnya ke tidur. Apa matinro na palamperi? Mangerro ni tawe. Mesti kaidah ya. Itu ambo Pak Mada saya kaidah 10 lah, kata diri di bawah 10. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Salah itu. Itu kata makna Allahu Akbar. Itu makna Allahu Akbar. Puang Allah Ta'ala maraja. Ya, ko makkeda Allahu Akbar, maraja Puang Allah Ta'ala. Cedde bawang. Iyanatu ampai parellu to makanja baca. Namiga idi to melo makkuriwi mawatang, aja to mabela pabbarasanji, dia pitanai tau makkeda kamana kamu barasanji kuburata. Mega makkeda gaga. Ya pitanai tau kasi India na engka. 25 sabbu kasi India, harus boleh si surat aku ni mesti dori dari sama. Apa betul ya? Ini bisa. Ini bisa bettuanna. Padahal barasanji liwa eganna bettuanna sejarahna Nabitta. Kasi India ya kita 25 sabbu. Onro tona sama kunrai kuta dari India na kalau kujilah. Apa kilo India na massempajang lakkainna? Makkeda dia boni si surat. Mattengani massempajang lakkainna, makkeda, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Pekko carana bettuanna, aja ni sappa iyaro agate weddingngi makkatola narekko ipangoloi ati lao ri Puang Allah Ta'ala. La ilaha illallah. Iya jolo parellu tadi cedde. Kalimat la ilaha illallah, la magi nalappa dalam tafsir lafziyah, la magi natanre, itu weddingngi engka pangori. La, magi nangka la, tettu kuliase lapalanna, nasaba la, tettunni ati mabbuju lao ri Puang Allah Ta'ala. Itu tu isininna weddingngi engka pangori, kemudian tettoni engkai mancaji mangolo ati lao ri Puang Allah Ta'ala. Lahiranni ipappoko ri sininna jama-jama linota, kemudian ati batinni tettu mangolo. Inna magi nabbari riawa iye, nasaba ipakariawa alewe, nappa ipangolo lao ri Puang Allah Ta'ala. Oke, mulu. Iya ko melo iya ciri lakkina, tapi iya ko iya patafsir lakki iya melo iya dulu iya. Iya patampulengnga lebbi mabburi tafsir lakki iya. Samanna melo paulukku. Apa dena pada-pada mana bettuanna lapalang. Engkani masoto panrita pemmalisa, alif lam mim, alifu, Puang Allah Ta'ala, lam malaikat mim Muhammad, iya masoto nasang, iya tettong nappasae, iya mato tama, iya mato yolli mappakanre, nappasae Allah lisenna kalimat Allah. Iya mato. Tapi ini dalam ilmu tasawuf. Iya ko melo rikaji iyaro sitongenna agagaero, memang matanre. Makanya la ilaha illallah. Ibaca bawang la ilaha illallah. Narekko to melo matinro, engkai tapaggurui aleta mangolo lao ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba iya tu tinroi hadisna amateang. Hadis. Iya ko engka tau maccappaki atuo-tuongenna dengan kalimat la ilaha illallah, itu surugai. Tapi itu cara. Iya ko melo cappaki atuo-tuongetta la ilaha illallah, tapabbiasai aleta ri wettu melo mati. Iya ko yuki la ilaha illallah, sama macam. Apa yang mau dia ucap Bapak sekalian? Biasa saya sampaikan, 100 dibaca, narekko meloki mali juga di kamu kena. Mammotoro, jadi mammotoro kali wa belai. Pole selipa maele, nappa lao Tambu Telo, nappa rewa lao Pinrang, nappa rewa lao. Lao ita iyanna kilometer-meteranna motorokku, nappai siminggu nalai jessa. Tapi de nengka yakin ya. Makkeda Puang Allah Ta'ala passalama, narekko tania jokka. Sibawa tajama, laksanakan sholat sunnah musafir sebelum jalan. Ya, toko pura mau massempajang sunnah musafir, nappa jokka, yakin, passalama Puang Allah Ta'ala. Jadi, ko dewa sempajang sunnah musafir, paling matanre jarinna motoro lalenna pulona, iya ini dapat 40, 50. Ini tahu kan? Tapi ya, ko pura massempajang sunnah musafir, yakin nggak? Ya, ko kana, ini wa apa itu kacau. Hijrah sampai di sini 67 kilo. Dia kena sejam. Paling tinggi 50 menit. Tapi ko yakin nggak? Ko pura massempajang. Tapi ya ko de, jiwa istana ola. Magari mata di ngaji, maka lagi terus ni. Ada kau tak pura lagi. Nasaba iya ko nakkurani mattoki najari Nabitta, siapa yang melaksanakan sholat sunat musafir, Allah yang melindungi perjalanannya. Ini tajama. Pura tu pura, ya ko siaki nakenna bosi, ya ko detto na bosi, takkatani motoro, tabacakan salawat, tapalajori limatta, tabaca salawat tarima, nappa takaya patemmu limatta, nappa jokka, insya Allah. Ko detto na tabbukka iya tu lima, dia nakenna bosi, dalam tu bola. Sama pala. Ya mungkin oke, guru tak dua. Tellumpenni nappa boleh, iya pa namosi ko lettuka, maderri ko pura ulegga jikekku, pura ulegga wajujukku, tappa bosi, makkeda ibue, de' to nakenna bosi. Alhamdulillah. Iya mi pake. Tapakkennai limatta, nappa temma, nappa sakka, kalima ibaca. Allahumma salli ala Muhammad. Tapi ini kita, talawangi. Allahumma salli ala Muhammad. Kita dari kalau kita merigaga. Allahumma salli ala Muhammad. Takkatani massa iyaro, di dalamnya joka-joka natta. Allahumma salli ala Muhammad. Kata kamu dua takkadeta, insya Allah. Jadi, salawat lagi Nabi kita. Yo, poko mangoto ki, mangoto nakenna bosi. Poko sitongenna di dalamnya agama, salawat ni lazimnya ipake, makanya fungsi salawat, ada kitab itu fadail salawat kepada Nabi, itu kurang lebih 300 manfaat salawat. Lebih kan 200, Nengka sejarah tu Nabitta nakaji pemerintah itu kurang lebih 32 jilid bukunya, kurang lebih 2 juta halaman. Ya, itu yang melo dibacangi, kalau pulang dia sama. Sejarah Nabi. Idi toni mabela ri Nabitta, tapi iya ko meloki lolongengngi tattamai jolo kamarana Nabitta. Iya kokkoki kamarana Nabitta sama salolongeng. Makanya kenapa kalau membaca salawat, biasa pun kata ma salawat, saya berdiri. Mega tau de' natettong, saya berdiri. Iya ko de'pe utettong, upakkapajang matakku, pamole lao ri Puang Allah Ta'ala, ade, nigi-nigi tau massalawa engka ri masjid Nabitta. Maka tetap ikongke Nabitta, pole na de'to makkeda. Lagu Indonesia Raya laginna naelo te hadirin dimohon berdiri. Salawat kepada Nabi sudah mana? Iga salawat ibaca lettu ri Nabitta, Allahumma salli ala, igetteng Nabitta sioloki ini. Nappa ipakkenna. Magampang muji tu pakkenna. Makkeda pekko carana de' nulle siruntu Nabitta, iya Imam Malik attappai siruntu Puang Allah Ta'ala. Imam Malik. Tapi mereka dia cium, nasaba 30 tahun tu, napatamma Quran. Tiap malam. Mereka dia cium. Siruntu Nabitta kurang lebih 70 kali. Narekko meloki siruntu Nabitta salawat, ini siruntu, malakka dinaseng nako siruntu, di dalam agama nako siruntu, di waktu madatta nako siruntu, di dalam kubur nako siruntu, atau ke semua. Itu lima tempatnya. Iya ko marepoki kunjungi Nabitta, marepoki rampe Nabitta, na Nabitta lawi. Nasaba idi lao e Makkah, ko tolokko yolona kuburu'na Nabitta. Assalamu alaika ya Rasulullah. Alaika bettuanna sioloni dalam kaidah bangsa Arab. Engkai okko tu Nabitta narekko ibaca. Makanya, itu ampai orang Yahudi pernah mencoba mingingi nau jasadna Nabitta. Karena diprediksi bahwa memang jasad Rasulullah tidak hancur. Melo minau nakea kurang lebih 400 meter. Nakea, berarti nakea kosakna minongri patama ro kecci akkearenna, nappa nabarrea ko jokkai. Iya narapi pundasinna kuburu'na Nabitta, ipannipi padde kuburu, makkeda engka tu tau melo mala jasadna Nabitta. Tapi kan iya lo mancaji tujuan tadi, bersalawatlah kepada Nabi, nasaba engka memang to malaika dua sektor. Ri seddena kuburu'na Nabitta, tungke-tungke tau massalawa'e, nacata maneng, nappa nabali. Na Puang Allah Ta'ala itu salawat, makkeda Nabitta disalawati na. Jadi, bisa saya 10 menit sudah bicara. Kemudian, iyaro Nabitta, parellu ipaham, magi disalawati Nabitta. Namanessa to salama. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alaihi salamakeng. Magi ni lodong Nabitta salama, namanessa salama. Tania Nabitta ti lodong salama idi. Nasaba Nabitta ijamin asalamakenna. Makkedai to panrita patappa-tappa, iya tu asalamakenna Nabitta padai makkeda katong, pennoni uwae iya tu katongnge, naipatamai uwae, niganni tu takkulle no naiya monti sama. Makkumagi tu kutu massalawa, magi nakkatepuru Puang Allah Ta'ala massalawa lokko idi sibawa malaika, akkacitani massalawa lokko Nabitta. Nabale katepuru, nasaba iyate ipammasena Puang Allah Ta'ala, onro tangkena kasih sayangna Puang Allah Ta'ala, lao ri tau melo'i massalawa lao ri Nabitta. Tania idi bawang siaga malaikatna Puang Allah Ta'ala. Sininna malaika'e massalawa maneng lokko idi. Namampu tau makkurutu massalawa. Tapi iya Bapak Ibu sekalian, iya ko de tulle rutinkan salawat pake makkeda katikoe, namo taleng wirid, akkatellu ko pura massempajang subuh, akkatellu ko pura massempajang loro, akkatellu ko pura massempajang asar, pura massempajang maghrib, pura massempajang isya. Namo akkatellu minta baik. Itu ada manfaat. Ada manfaatna, nigi-nigi tau baca salawat akkatellu tungke-tungke purana massempajang parellu. Ya, nigi-nigi tau baca salawat tungke-tungke purana massempajang parellu. Iya tu tauwe ipatajangengngi antara jae sibawa deceng. Nasaba iya tu watakkalewe lebbi-lebbi tu. Bettuanna aga, iyanatu ampai dalam tasawuf akhlaki, narampe to panritata, engka tu tanra ri watakkalewe, parellu tagguru. Napake to panritata. Bahkan alena gurutta presiden, saya dengarkan dari alena gurutta Haji Sri makkeda, ternyata memang gurutta pasti. Tapi mega to malu pakai salah. Jadi mau kata, iyaro sitongenna agagae narekko melo yagguru ko watakkalewe cukup. Nasaba tanra ri watakkalewe tu genna. Bahkan di alam itu maka tanrana abdillah macam itu gare. Iya kongka pao, makkeda tu tomatoa, iya kongka pao mpuna, naliwe iya te, cukku nampuna, melo itu sarra. Karena oki cukku nampuna, macam itu besi. Tapi iya ko magiawai mpuna makko batanna, melo itu sarra. Nasaba magi, iya ko mabiasa di to mpuna, ko matasa di mati, iya tu mapeca, tanya napa menduta, pada itu. Iya ko magiawai mpuna, berarti sarra itu cappa ini. Betulan matasa to iya tu mati, bunyi di neraka, maka mata ini limpannya. Engka awo rebbu, nacukupi tau e awoe, iya ko marisaliweng rebbu, makkeda de gaga anu malakka. Gangka patangpula de gaga anu malakka. Tapi kapan narebbu, ko maneng cumra maneng itona indona awoe, patajeng melo to kami malakka. Nasaba itu adalah bilang tanda-tanda. Ko maneng ro magguru. Makanya tomatoatta dari situ lahir yang dikatakan dengan lontara. Namigi ibintang saya. Maka tidak mana tidak gayanya. Nasaba engka memang tu ya ayat-ayat kauniyah. Tania kauliya bawang. Pelajari alam. Naiyatu Nabi Nuh alaihi salam, Nabi Sulaiman, Nabi Ayub, itu ahli semua di segala lini. Untuk ahlinna umat-umat terdahulu, naisseng jarakna bintangnge sibawa bintang terdekat dengan bintang jauh, imonri tommi dikaji. Pura maneng naisseng jarakna, maka de' kokki letakna le ulengnge, 200 nengka boci. Itu sudah ada di zaman dulu. Tapi kadangnya rupanya nasaba pura memastinya diri malaikat Jibril atas perintah dari Allah. Nappa tellu mi bawang pangina, nappa nakka menre samudra nabaliccengi no, hancuru maneng taunna kecuali dua lembar, iya tona tu napake sanro makkokkoe. Engka dua lampa salama. Iyanatu termasuk ilmu al-kahan, naggurui passurat. Jadi sitongenna dua lampa salama. Tidak dihancurkan semua. Sehingga tau bangga dengan penemuan televisi, dengan penemuan komputer, dengan penemuan pesawat terbang, ya tidak itu juga bangga. Apa iya Nabi Sulaiman kan? Dan mendernya bawang kusik kadang aja betul korun bawang, ya kan mesin. Hukum aku angka mesin pesawat. Ya nanti cukup dia minyak. Ini kena iya penemuan, maka bapak imam di mobil. HP, maka lagi teknologi tertinggi. Maka itu nawani mabbicara tadi, iya Abu Bakar. Ya, ke HP dah. Langsung lalo lah yang sentuh. Apa masalahnya, maka to penaja lo kena, ilal jabal, ilal jabal. Lei goreng dia, pasukan utusu elo mamusu, nasaba kakakku ni, nasaba lo kebulue, maka to ke masjid. Itu HP terjamin karena keimanan dan keyakinan kepada Allah. Laitika, namega aku di dunia ini, mati tahu aja membaca nilom, aja membaca yang korak itu nalettu. Ya mereka tetap mati di jalan yang baca ni. Maega tu, pada amal manakko tu, maka dia tu mati si dia tau, nangkalinga oni sandara'na iya tu tau e pojok itu pangantara. Nangkalinga. Jadi ko sandara nangkalinga, na moro motor nangkalinga to. Iya ko nangkalinga ro motoro, berarti iya dibacangi tallati, moro buka. Jadi napa sih malaikat? Mau apa? Nani lapo tu nak kena apa nani tu Pak Ustaz? Minta apa aja tu. Maka dia tu kan apa yang ada bisa? Apa-apa lagi luar kepala ni. Makko memang te ko matanre assalana na majawa atinna, na makkeda atinna bisa ye. Iya tu malaikat e, tadi kedua malaikat. Saddanna iya malaikat e maraja sini mutu. Ita dari ko tau dena kena sahara ipakalingi. Ubukkingi, tau dena kena guru masalah ipakalingi, na katului pucak dapat di manoloi. Ternyata malaikat. Maka itu mamela, maladang ala kuni jolo. Kuni nang kata baju, sada hada ini nang kata kata, ya bukan ini kita kena turun puta, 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 jauh kona jadi jalan tu. Jadi masalah jadi selu, selu, selu. Tidak ada. Hukum dia. Apalagi ko malaika e na, natakaini, natanra, tidak ko makkutana, iya palu-paluna na, maka namo sininna, sini si baru patamu suruh maka dia kudu maka rajana. Tappa lampa dukki, palleppa ni lagi, malingaki, apalagi kita lupa. Makkeda to mate, de na mate tau, walaya, walaya ya. Temmate toi, tettu toi, aga na pada to na mate, itu na tuo, kita nggak mate. Hukum itu kadang dia namanya ilanna agama itu dia mau dalam lebih bicara namanya gagal di kasih puluh pada pusat ilanna itu dia aja lalu. Jadi pakai sebagai pesan untuk kalabikan dia pun perlu dipakai dua tak ketemu maksud. Dua tak ketemu maksud. Nomor siji, aja laloki nangka pakattengngi nabitta ri lalenna watakkaleta, ri lalenna sususilang. Aja pakattengngi. Apa kapa pura ikatteng nabitta ri lalenna atuo-tuongeng, tadi na barakka itu atuo-tuongeng. Namo siseng mi ku ele toni atulle. Iyanatu ampai, mega tau de nulle kendalikan emosinna ko macai. Mega tau de nulle kendalikan emosinna ko majolakkan. Nasaba takkalupa lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya ko talliwe ri tauwe, kami lebih si ko mappengaruh. Talliwe sussai tauwe, sama kita lebih si mappengaruh. Talliwe sai tauwe, sama kita lebih si mappengaruh. Makanya mereka tau Allah, makanya aga di mubarai yang aku tiap kali tau. Jolo-jolo makanya. Maka iya to makkeda iya ko iya anu boleh kita pakai. Iya. Iya ko iya rupa baruna iya rupa pakai nasaba jago memang sipre. Tama liwa takkalena tauwe nappa napatamai pella. Oh, liwa pellana de narudu mana waje namapakki turuni pusat macella watakkalena itu adalah istri. Tama ko watakkalena tega toko sanre tappawarru kita nyabaru tappatate. Nasaba jago tadi. Ada juga juga. Baja memang, tapi mabelai pammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya ko malasa, Pak, aja je ikau namurai Puang Allah Ta'ala. Pung ya ku iya lasa mappiri sila kuria, tapakau, aja tapakau. Terus. Tapi ya ku iya lasa nasabari mabela ko pammasena, pappajalan di masjid. Ya mungkin kan nasaba engka tau malasa nasaba mengapa ibu di Puang Allah Ta'ala. Mengapa ibu? Nah, harapkan kita tahu Pak Moto, Pak Pejabat Zakat, diriwayat yang matanna, mau bang, mappammulai kallolo moto maka pejabat zakat, ditangka mau bang, ini kan diterima Pak Doro yang dibeli kita. Magi makkeda Puang Allah Ta'ala, pura wisseng makkeda iya ko tarimai paddoangeng napajani moto makkasiwiang ko iya. Puanenneng de weddingngi aga mancaji nilai supaya tujengkai nacaru ko iya. Jadi aja muta hera ko mangingiki mangillau na de nalengi Puang Allah Ta'ala, wedding jaji nasaba maladde mungkin dari untuk moto sama benni mangillau ko iya. Apa mega tau naseng makkeda iya pada namabbarakka atuo-tuongenna narekko natarima aga nilai. Jangan. Aja kamma natarima iyaro tillau tappa masolang. Itu paling untuk ko tappa iya demo tu napi itu sunat aku talak ku bella bisa dilihat. Makanya namo sapileng ku iya to aku ma nasaba na to salama. Mau Allah bapaknya macilaka nasaba warang-warang. Akhirnya hukum. Maka nanti dia waktu saja nasaba kota Jessica, dia nagaga kota Jessica Nabi Isa, dia Nabi Isa untuk kota Jessica, angka jakkana. Nah, napasti mana nasa namun di sini waktu itu bagi jakkana, ya aku ke jakkana. Untuk kota Jessica, angka cantik na napake minum ini kan, untai minum nasa wawa di mau ikatu, di mau kuat, nak dia tu cantik. Aja muna koi. Apa makkeda sama makkeda ukuran tu makkeda. Betulna bukti engka tau Abu Amina, wa iya la Abu Dur. Tania tu sile lahirnya engka mancaji betulna. Iya ko akase momen hukum rumah kita. Jadi tu apai wettunna purai iyaro massalawa lao ri Nabitta, salawatna Nabi Isa, insya Allah mungkin disampaikan, mudah-mudahan berkah. Kami ikuti dengan bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan ya cerah tenang kena berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. يا الله، يا رحمن، يا رحيم، يا عزيز، يا غفور. Berapa banyak nikmat yang Engkau berikan kepada kami, ya Allah. Kami cerita apa yang kami kirimkan kepada Allah. Ketika kami berharap secara munajat dari kau pun, ya Allah. Tiada harapan dalam hidup ini kecuali mengharapkan rahmat dan maghfirah dan ampunan-Mu dalam segala apa yang kami laksanakan, ya Allah. Ya Allah, ya Aziz, ya Ghafur, selamatkanlah para pemimpin-pemimpin kami, ya Allah. Teguhkan hatinya dalam keimanan kepada-Mu, ya Allah. Bimbing mereka ke jalan yang Engkau telah ridhoi, sehingga kami mendapatkan rahmatan dalam kehidupan ini, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Aziz, ya Ghafur, kepada keluarga kami, ya Allah, selamatkanlah dia, ya Allah. Kepada kedua orang tua kami, ya Allah, sembuhkanlah dari penyakitnya, ya Allah. Kami tidak mampu melihatnya terwujud dalam kesakitan, ya Allah. Berikanlah ketabahan dan kekuatan kepadanya, ya Allah, untuk menghadapi segala cobaan yang Engkau berikan, ya Allah. Kepada orang tua kami yang telah tiada, ya Allah, luaskanlah kuburnya dengan nur cahaya, ya Allah. Masukkan mereka dalam surga yang telah Engkau janjikan, ya Allah. Kepada para alim ulama, ya Allah, berikanlah keikhlasan dalam menjalankan tugasnya, ya Allah. Kepada pemimpin-pemimpin kami, ya Allah, berikanlah keikhlasan dalam menjalankan tugasnya, ya Allah. Kepada Pada suami dan istri, ya Allah, dan anak-anak kami, berikanlah pengabdian kepada-Mu, ya Allah, dalam pengajian yang tulus. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. بسم الله. آمين، آمين يا رب العالمين. آخر الكلام، والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.